ras mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen kami i bas Tuhan, perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas paksa enda, ngataken bujur kita tetap man Tuhan, ras ula lupa bahagia di dalam Tuhan. Kerna kai pe ras uga pe situasi ras kecibal kegeluhenta, i bas Tuhan dat kita nanamna kemalemen ate, keriahen, bage pe gegeh si tetap ipelimiken Dibata man banta kerina. Wari Minggu enda, e me Minggu Etika Kerja, sialoken Kata Dibata si jadi palas renungenta, lako ningetken kita uga setia ras ertanggung jawab i bas ndahiken dahin si enggo ibereken Dibata man banta kerina. Jadi sope ipeseh kami renungen enda, sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kami kerina anak-anakNdu ngataken bujur Bapa. Paksa enda ate kami nuriken, nehken, ngerenungken Kata Dibata sebagai renungen i bas wari Minggu enda. Ajari kami, Bapa, gelah arah Kesah Si Badia si iberekenNdu man kami, ngasup kami ikendaliken alu kuasaNdu, seh maka lit pengangkan kami ras kengasupen kami i bas ndalankenca. I bas Kristus kami erpengarapen ras ertoto. Amin. Kekelengen kami kam kerina, sebagai renungen, iogeken kami kitab Joel pasal 2 ayat 23 seh ku bas ayat 27, si menjadi renungen i bas wari Minggu enda. Bagenda katana, "O kalak Sion, ersuraklah, meriahlah atendu i bas Tuhan Dibatandu. Sebab iberekenNa man bandu paksa perudan rikutken payona, enggo ikusekenNa man bandu paksa udan, iberekenNa man bandu sumbul udan bagi si enggona. Ingan pengeriken dem alu gandum, lumbung-lumbung deher ingan mereh sampur lau anggur ras minak saitun. Kuulihken man bandu kai si enggo bene. I bas tahun-tahun tupung labang mangani gandumndu, Aku kap si nuruh bala labang e ngelawan kam. E maka enggo melala me si man panganndu, seh maka riba-iba kam, ipujindu me Tuhan Dibatandu, si ngelakoken perkara si mejin man bandu. BangsangKu ndigan pe lanai igombangi kalak. Kenca bage, o Israel, itehndu maka Aku kap i tengah-tengahndu. Aku kap ngenca Tuhan Dibatandu, janah la lit si deban. BangsangKu ndigan pe lanai igombangi kalak." Cibarendam pengogenta. Janah si menjadi tema man banta i bas Minggu Etika Kerja enda emkapen, iberekenNa rikut payona. Mejuah-juah kekelengen kami. Salam bahagia di dalam Tuhan yang senantiasa mpegegehi kita ras mbereken kemalemen ate man banta kerina. I bas wari Minggu enda, sada hal si ningetken kita i bas geluhta emkapen. Kata kunci i bas erdahin, e me ermeriah ukur. Engkai maka bage? Tentuna, adi meriah ukurta, enda nampati kita kal i bas erdahin e, enda teridah i bas caranta rukur, perayakenta atau pe motivasita dalam bekerja, bage pe dalam bentuk kreativitas kai si ibahan kita, ras pe menyangkut ku bas produktivitas i bas erdahin e, mbelin kal enda mendukung i bas kita ngaturken ras pe ndahiken dahin si lit i bas kita, adi ermeriah ukur e tetap lit bas kita. Cubaken sibandingken, i bas kita erdahin adi la lit keriahenta, tentu pendahin e pe labo enda erpepah. Pendahin e pe labo enda mbereken kemalemen ate man banta. Sebab i bas erdahin adi jungut-jungut kita ulihna pe labo mehuli, ulihna man banta pe labo ka payo, apalagi man kalak si deban. Artina rugi kal kita adi janah erdahin e kita jungut-jungut. Sebab kalak si jungut-jungut ras la lit keriahenna i bas erdahin, dia tidak mampu bersyukur terhadap kai si enggo ibereken Tuhan man bana, termasuk arah erdahin. E maka i bas paksa enda, i bas kita erdahin e, ngataken bujur ka kita, meriah ka ukurta, amin pe ulih pendahin e la bagi sura-suranta, tapi kita dicukupkan oleh anugerah Tuhan arah pendahinta. Jadi, i bas kita ngaloken pendahin, i bas kita erdahin, sigejapkenlah bahwa i bas kita ndahiken dahinta e tambah gegehta, tambah pemetehta, tambah kepentarenta, tambah kemalemen ateta. Jadi, guna banci terdauhen mari sinen pesan daripada Kata Dibata i bas kitab Joel pasal 2 ndai si enggo iogeken kami man banta kerina. Sada hal i bas kita memahami firman Tuhan ini. Si iberitaken i bas kitab Joel enda emkapen, enda menyangkut ku bas nuriken kerna harinya Tuhan, ntah pe kerna ukumen Dibata si iberitaken man bangsana. Enda mulai dari gambaren uga si iberitaken i je labang encedai sinuan-sinuan. Kehadiren labang enda nurikensa i je sada wabah besar akan terjadi dalam kehidupan bangsanya. Adi enggo icedai labang akapndu sinuan-sinuan e, berarti akan ada masa-masa sulit si hadapi bangsana. La terjeng e ngenca, serangen-serangen i bas bangsa si megegeh i sekelewet bangsa Israel enda pe akan reh nyerang kegeluhen bangsana enda. Jadi, i bas kesuliten si muncul enda, engkai maka e terjadi i bas kegeluhen bangsana? Erkite-kiteken lit je si terjadi si icidahken bangsa enda man Dibata sada lebe. Bangsa enda la ngasup ersembah man Dibata alu payo. Bangsa enda enggo cidahken perbahanen si la payo, moral, etika si perlu kal ipekena. E maka uga carana bangsa enda ipekena mulihi? Tentu bangsa enda iingatkan mulihi. Diberitakan kembali apa yang akan Tuhan lakukan jika bangsa ini akan melakukan pembaharuan i bas kegeluhenna ku bas si payo. Bangsa enda nadingken kerina perlagu langkah si la payo e. Bangsa enda akan kembali ngelakoken penembahen man Dibata alu payo. La banci lang kai si ituriken i bas perikopta enda akan terjadi dan diterima oleh bangsa Tuhan. E maka i jenda i bas ayat 23 ikataken, "La banci lang i bas masa-masa sulit si enggo pernah inanamindu, kerina enda akan dikembalikan." Salah sadana i bas ayat 23 ikataken, "Paksa perudan e enggo enda mulihken bagi paksana reh ku bas tengah-tengah bangsana. Bage ka pe sumbul lau udan e akan diberikan kepada bangsanya. Seh makana masa-masa kemarau, perudan si teratur e akan kembali, banci mereken kesuburen i bas kerina sinuan-sinuan si lit i bas bangsana i bas paksa enda." Bage ka pe terus ikataken i bas ayat 24, hasil rulih i bas sinuan-sinuan, ulih gandum, anggur, teridah menda ulihna. Bage ka pe i bas ayat 25, iulihken Dibata mulihi si enggo pernah bene i bas kam akibat daripada serangan belalang, labang si ngkenai sinuan-sinuanndu kerina. Tuhan akan kembalikan. Bage pe i bas ayat 26, berlimpah ruah ulih pasu-pasu Dibata si ialoken bangsa enda. Bage pe lanai lit bangsa si megombang man bana kehamaten Dibata si mberekensa man bangsana. Bage ka pe iumputi i bas ayat 27, penyertaan Tuhan e lanai erleka i bas bangsana. Bangsa enda ngaloken uga Dibata nemani ia segedang-gedang geluhna. Enda sada pemberitaan si ipeseh man bangsana. Bangsa enda akan dipulihkan, akan diberikan apa yang sudah pernah hilang akan mereka dapatkan kembali. Dengan catatan bangsa enda harus kembali mendudukkan posisi penyembahan yang benar terhadap Tuhan Allah. Ras mperbaharui, mperobahi lagu langkah si la payo e menjadi lagu langkah si payo i adep-adepen Dibata. Enda sada pemberitaan si ipeseh man bangsana, gelah bangsa enda ngaloken paksa pemulihan itu terjadi kembali i bas kegeluhenna. Jadi ula terndele-ndele i bas kerina kegagalan yang pernah mereka hadapi. Ula lalap terpuruk i bas kerina kejadin-kejadin si erbahanca bangsa e hilang kendali ras la lit pengarapenna. Tapi tetap berpengarapen man Tuhan, sebab kai nina tema ndai, iberekenNa rikut payona. Waktu Tuhan itu adalah waktu yang tepat dan waktu yang terbaik. E maka i bas kitab Judas pasal 1 ayat 24 seh 25. I bas penemani Dibata nandangi bangsa enda, arah kehadiren Yesus Kristus si engkawali kerina manusia, gelah kita kerina anak-anakNa, la celus, la papak erkite-kiteken sura-sura doni si ngerimrim i bas sekelewet bahkan terjadi i bas kegeluhenta. Kalak si nggeluh tetap ras Tuhan Dibata, kalak si tetap tek nandangi kehadiren Yesus i bas kegeluhenna, la banci bene ras la banci papak. Penyertaan Tuhan itu tetap sialoken erkite-kiteken kita nggeluh i bas Tuhan. Bage ka pe si iberitaken i bas Kejadin 1 ayat 26. I jenda teridah kal kita sebagai tinepa Dibata. Kita sebagai ciptaan Tuhan yang paling sempurna ras ermulia, harus teridah kepeken i bas kerina pengkebet kegeluhenta. Kita harus ngasup mpermuliaken Dibata arah kita menjaga kerina kai si ijadiken Dibata, arah kita erdahin, enda pe teridah ermulia Dibata e. E maka Minggu Etika Kerja enda, selaku anak-anak Dibata kita kerina, kita enda ngaloken pemere Dibata i bas payona. Bekerjalah, tutuslah, ermeriah ukurlah, ras ertanggung jawab kita ndahiken dahin si ibereken Dibata e man banta. Kerna kecukupen daripada ulih pendahinta, enda teridah campur tan Dibata mbereken kai si payo sialoken kita i bas Dibata nari, si erbahanca malem ateta, teneng pusuhta, dame kegeluhenta. Selamat mengikuti ibadah wari Minggu enda. Tetap semangat, salam sehat, Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina, ras kita ertoto. Bujur ikataken kami arah kataNdu enda, Tuhan. Sampati ras persingeti kal kami rusur, gelah iergaken kami kerina pendahin si enggo iberekenNdu man kami. I bas Kristus enda pertoton ras pengarapen kami. Amen.